Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv rov qab los txiav duab hauv lub KineMaster no rau peb sawv daws tau saib dua yom. Yog hais tias leej twg nyiam saib no los kuj pab los kos like thiab kos subscribe rau kuv thiab yom. Kuv yuav mus txiav hauv lub KineMaster no ces kuv yuav siv lub voos ntsuab ntsuab no yom, kuv yuav maj mam txiav yom. Nej ua zoo maj mam saib thiab yom, thiaj nkag siab yom. Kuv yuav siv ua lub voos ntsuab ntsuab los khij na yom. Nkag mus rau hauv no ces mus xaiv yus cov duab na yom. Nkag mus xaiv yus cov duab ces coj los rau tom qhov chaw txiav no na yom. Thaum los txog qhov no ces yus los kho na yom, maj mam los kho na, kho kom nws cov duab zoo zoo yom. Maj mam los rub rub raws no na. Rub no ces lub voos ntsuab ntsuab no yom, kuv siv lub no yom. Ces nej los maj mam ua zoo saib thiaj nkag siab thiab yom. Ok, tam sim no qhov no yog qhov yus pab kom qhov nab duab nws txav mus los tau zoo nkauj na yom. Thib no saib raws voos ntsuab yom, tau qhov no ces kuv pais no, ces kuv yuav pais dab tsi, mus rub daim effect los rau na yom. Ces nkag saum no, daim effect no kuv yeej download tom lub YouTube ib los rau hauv no na yom. Ok, xaiv tau ces ok. Ok, tas los no ces pais rau ntawm lub voos nruab nrab no na yom, lub nruab nrab no na. Ces peb mus taus rau, taus rau ces los rau, ces kom sab tom no lub xi ces dawb dawb no yom, ces nws yuav tes nab co rau peb yom. Ok, tus nkaus no na yom, ces kho, kho rau, kho, peb nyiam cas ces kho, ces los taus qhov no ok xwb yom. Tau no ces peb los rau nab no, los no ces peb los kho ntawm tus neeg na, ces peb los kho kom yus cov duab ho tshwm los ces qheb qhov no, qheb qhov no ces los pab qhov no, pab qhov no ces pab kom yus nyiam cas ces pab li ntawd xwb yom, pab kom nws zoo nkauj xwb. Qhov no yom, kuv los sau ntawv yom, nkag rau tus thi yom, los sau ntawv ces nkag rau tus thi no ces kuv sau love no yom, love, rub kom loj zog. Qhov no yog lwm cov ntawv na yom, kho kom zoo nkauj, lwm xim, kuv xaiv xim liab yom. Peb tus thi qhov no na yom, ces yog yus los kho cov style ntawd na, los kho tus style ntawd kom nws muaj zoo yam nej pom no na, ces nws thiaj li zoo nkauj na yom. Ok, qhov no ces pab raws nyias nyiam nyias xwb yom. Xaiv xim xiav, pab li no, pab no ces seb yus nyiam cas ces pab li ntawd. Nkag qhov no rov qab los sau ntawv dua, kuv qhov no kuv sau ntawv Nplog yom, kuv sau tias hak. Tag ces los xaiv xim na, los kho no tag ces rub kom haum tag ces los xaiv xim, xaiv xim qhov no na, ib yam nkaus, siv ib yam nkaus li yam ntawd qhov xub thawj sau tus ntawd ntawd na yom, siv mus tib npej xwb na. Pab, qhov no ces pab sab nraud tus ntawd kom nws pom qhov tus duab na yom, tus duab sab nraud, tus duab, xim tus duab sab nraud na yom, qhov no ces nws pom zoo zoo nkauj li no. Ok, qhov no ces peb los rub, rub kom nws kawg nkaus peb daim video na, rub kom kawg nkaus peb daim video mas ob tug ntawv no thiaj tsis pawv thiab yom. Yog tias peb rub tsis kawg, peb rub txog ib nta xwb no ces tso los mus ces nws yuav pawv. Sim tso saib na, sim tso saib saib puas tau zoo. Kuj zoo na yom, zoo thiab. Ces los saum ces kom lub voos ntsuab ntsuab no ces los, thaum peb txiav tau ces peb los saum ces peb los npas thwv na yom. Nkag npas thwv ces nkag qhov export no ces Tau qhov no khiav puv ces tau.